GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Maniskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang sigararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Welcome digdi sa satuyang programang 3D sa GB. Ini po ang sinong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Sarabay-sabay naman kita mag-urorestorya ngunya ng hapon, sagod alas 5. Kung ano ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Katuwang tadyang sa lado technical si Jun Napoles, sa IT si Nico Jerome Martinez. Kami po nagdalaom na kamo na sa maray na kamugtakan ngunyan, arayo sa anong nakamatian, alagay problemado. Hinata ngaya. Duang aldaw na sa nabaga. Bakasyon. Pag Lunes, yan. Back to school. Mga nakatutok sa radio. 729 kHz po. Sa Berican Kansendong AM band. Mga nakatutok sa Facebook Live. Sa tuyang personal account as iniba pang SOCMED application. Maray na hapon po, sendo ka boss. Sa mga lugar na pigabot ko sa tuyang broadcast. Sige sana, pahit siya na kamo. Pwede man kamong mag-chat. Shout out. Madangog ta o mabasa ta kung ano ang sendong mga muyaman na ipa-shout out. Ano? Sige. Diretso kita kan mga istorya. Ayan, sabi ko na nga ni ano na ngunyan, petsa 5 na ano, kan June. Sa Lunes, back to school na sa mga aki. Ayan. Okay. So, ano tabi, preparado na kamo? Preparado na sa mga aki? Or sa mga magurang sa pagpuon kang klase, baka sa iba dyan daipa, preparado. Magastos ngunyan ang bukas na naman kang klase, sa mga gamit kan mga aki, sa uniforme, tapos kung ano pa na mga pangangaipo kan mga aki. Bata, siyempre, kaipuan ang mga bagong uniforme. Pero ang maray ka yan, sa mga daan,
Oo. Mhm. So mga daan, pwede pa, kung pwede pa, iyon ang na ang gamiton. Iyo? Ayan. Ako nga ni, Jun, inidin ko sa mga polo kan makuapo ko. Ano niya ako noy, okay pa man ini. Okay nga papalo. Iyon ang una an pinabugtakan ko kan bagong ano yan, badge. Pinasalidahan ko. Ta nga niya ako noy, masakit ngunyan bakal ka kay bagong uniforme. Bako lamang karaw-karaw. So, pangibaba, yun to ang binaguhan. O kamo man dyan, so mga daan, anong yang daan, so mga luma, iyon ang unaan pwedeng gamiton. Pwede man ang gamiton pa. Tanganing, makatipid-tipid sa gastos. Iyan. Iyan ang sistema. Okay? Sige. Bueno, basta nga, iyan sa Lunes tabi. Sa Lunes, pwede na iyan na magamit. Bako pa man gayon turul-tulan ang na klase sa Lunes. May mga orientation pa man na gigibuhon. Iyo. So, yun ang unayan tabi. Ang gibuhon. Okay? Sige. Alat ko nata. May ipasang una ako digdi. Alat ko na. Yan na ito digdi. Dahil nalugod. Elikon tadaw. Okay. Oni. Okay. Sige. Bueno, 10 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon digdi sa tuyang programa ngunyan na Biyernes na ni. Okay? Sige, maray na hapon kay Marquis Codornes. Pagrit tabi happy birthday Hans Liam Codornes. Taga saan katabi sa taga diyan ka sa ano? Sa Albay. May mga barkada kitang mga Codornes diyan sa Albay. Baka iyo. Sige sana tabi. No problem yan. Okay. Sige. Bueno, so diretso kita kan iba pa niya itong mga istorya. Actually, ang mga nangyayari ngunyan sa Senado, iyo man giraray ang problema. Iyo man giraray. Iyan. Iyo man giraray ang problema. Ang turusikan kan mga senador. Kung sisay talaga ang majority. Ayan. Paiba-iba ang opinion kan mga legal minds. Ano? Ayan. Iyan ang problema kung papaano. Sisay talaga. So may nag-submit na nin ano yan, o yan ang surat duman sa Supreme Court. Igwa na kinag-submit na nagahagad na i-interpret i-interpret kan Supreme Court kung ano talaga ang deklarasyon, ang interpretasyon kan majority. Iyo yan. Kung ano talaga. So, yun yan dapat na gibuon man gayod kan Supreme Court. I see. Una ko konsisay na
Codornes. Yaon pala ini sa tula-tula. Ano? Yan. Aha. Ano tabi, aki mo tabi ini, sir? Ining Pipa Great Happy Birthday. Okay. Kay Margaret Cristo, pa-shout out po, Salve Oxina, Massage Therapy, kan Barangay Bulo, Tiwi, Albay. Okay, salamat po sa pag-antabay. Okay. Ato nata nagkaduroon ang lugo din eh. Okay. Sige. Okay, sige po. Sige po sana pa-shout out sa natabi sumuya mag yan ang greet. Ano po? Okay? Sige. Bueno, so nagpaluwas naman po nin pahayag so IBP. So IBP nagpaluwas na nin pahayag. So iba-ibang mga legal minds nagpaluwas naman nin pahayag. Pero contradictory sa iba-iba. Sa iba-ibang ano yan ang pahayag. We have one law but with different interpretation. Yan iba-ibang interpretasyon kan sa tuyang mga legal minds. Okay. Oni, nagpahayag so IBP. Ano? So IBP nagpahayag na. Sabi po kan IBP na may legal na basehan ang naging quorum sa Senado kan June 3, kan Miyerkules, kung saan dosing senador sana ang pisikal na nag-atindir. Alagad, nagdeklarar na nin quorum tanganing magibo opisyal kumbaga magkaigwan in transaksyon. Business transaksyon. Ano? Ayan, but sabihon, magpadagos kan sa indang mga aktibidades as senator. As member kan legislatura. Okay. Sabi po digdi, sa pahayag na ipinaluwas ka suudma, sinabi kan IBP na issue kan quorum haloy nang nasimbag kan Korte Suprema sa landmark case na yung nining Avellino versus Cuenco ka 1949. Iyan, 1949. Alo yun ng panahon. Ayan, after the war. Okay? Sige. Ngunyan, at alo yun nun yan, 1935 Constitution, tapos nasalidaan ito, 1987 Constitution. Yan. Okay? Sabi kan IBP, maski ngayon nakapalaman sa konstitusyon na ang mayoriya kan kada kapulungan or ining chamber kung pwesto din quorum, day nangahulugan na kaipuan isabay sa bilang ang gabos ng mga miyembro kung may mga senador na hindi o dai pwedeng periton na mag-atindir dahil sinda sa sakop sa kapangyarihan kan Senado. Ipinaliwanag po kan IBP na sa kaso kan Senado kan Hunyo 3, may duwang senador na dai pwedeng maobligar na mag-atindir sa sesyon. Ang saro nakakulong dahil sa kasong kumbaga sa kasong dai pwedeng piyansahan si Senador si Senador Jingo Estrada. Ang kaso kanya baga plunder. Yan. Mantang ang saro dai pa nakukuasag kud ngunyan puon kan Mayo 11, which is Senador Bato de la Rosa na sige ang paipli ta may warrant of arrest ali sa International Criminal Court. Dalang kani, sinabi kan IBP na ang bilang kan mga senador na pwedeng ikonsiderar na available para sa quorum buminaba sa 22 ali sa kabilugan na 24 miyembro kan Senado.
we have 24 senators. Iyo. Pero, nagi na siya ng 22. Nata ngaya, tayo nga ni, si Senador Bato, de nakukua. Iyo. Si Senador Jinggoy, uto sa Payatas, sa Quezon City Jail. Okay. Sa irarom kan interpretasyon kan Korte Suprema sa kasong Avellino versus Cuenco, ang dosing senador na kumpesto kan mayoriya kan 22 na available members, kaya magkakanigo na ini tanganing makapag-deklarar nin quorum 12. Kung 22 divided by 2 is 11. Pero sa pagdeklarar ki quorum, ang susunod yan, 50% plus 1. 1/2 plus 1. Kung 22, i-divide mo into 2, 11. Plus 1, 12. Di may quorum na. Iyo? Okay. The Constitution should be interpreted in a way that allows the Senate to function and not be blocked by the absence of members who cannot realistically made to attend. Sabi po kan IBP. Tinawanin doon kan IBP na ang kamautan kan doktrineng ini, iyon siguro na padagos na magigibo ang obligasyon kan Senado asindai mapipilay dahil sana sa kawaran kan ibang miyembro na daing kakayahan mag-atender sa sesyon. Bot sabiyon gani, nagsasabi ta na kung sisay anyaon physically present, iyon ang bibilangon. Di man pwede na may absent kasabay sa bilang. Di man pwede. Kaya pag nag-titripon sa local council, iyo yan. Pero kaya ang presente, tasaro-saro piga-apod iyan in attendance. Ngaya, araw ka ini. So, ma-declare so secretary, ngaya Mr. Presiding Officer, we have a quorum. So, therefore, we can transact business. Yan. Okay? So, yun eh. Sabi kan IBP na ang sesyon kan Senado kan June 3, kan Miyerkules, lawful and valid. Asin ang mga resolution, action asin desisyon na ginibo ka ini dapat ikonsiderar ng opisyal na lakdang kan Senado sa irarom kan presumption of regularity sa pagibo kan sa indang serbisyo publiko. Yan. Ang pahayag ipinaluwas po kan IBP sa tao kan nagpapadagos na debate mananangon sa legalidad kan quorum na ginamit kan bagong Senate majority sa mga naging lakdang kani sa upper chamber. Yan. So malinaw. But an hapot ngunyan, anapot, may mga abogado sa Senado. Ano tabi, nasasabutan ninda ini? Or baka aram ninda, but still, abo nindang sabuton? Dakol bagang mga senador na abogado. Inaragian man ninda ining mga bagay na ini. Pero still, habo sabuton kan iba. Kung baga, cling to the vine. Ayan, ang sistema kan iba. Ano? In other words, kapitoko. Ayan. Kaya ang nangyayari tabi is, ang apektado po, iyo ang sendang trabaho. Bilang mga legislador. And siyempre, kitang mga ordinaryong namamanuaan, apektado man. Taimbis na gibuhon sa mga dapat nindang giribuhon for the interest kan mga Pilipino, dalanta sige ang sendang durulak. Kumbaga, power play. Abo nindang rekonosyeron ang naging desisyon kan majority.
Iyan. Taon si baga, pariyo 11. Pariyo 11. Minus Jinggoy and Bato. Dati, naging 13-11. But with the arrest of Jinggoy and ang pagdulag ni Bato, naging 11. 11 sa Ibong, 11 man sa Ibong. Sisengon yan ang majority. Kuntig 11. Kung baga, tiebreaker duman, ang tiebreaker, si Senador Chis Escudero. Nata, ali siya duman sa, yan ang dating Senate majority. At 13 nga ni Isinda, naging 11 man sa Ibong. Ngunyan, ang nangyari is, kanakaaging aldaw, si Chis uminatindir. Uminatindir sa pagtripon. Kaya naging 12. Kung baga, si Chis Escudero ang naging change, ano nga rin kayan? Game changer. Yan. Okay? Yan. Kan sukat nga pa uminatindir pa si Chis. Imbis nga yung ka-apil me, buminilyo nga, uminatindir sa pagtiripon, dahil man pigsasabi ni Chis na ngaya pigtry doon niya sa grupo. But ang tramo niya, ngaya, trabaho ko ini. Trabaho ko nga ini na maggibo nin trabaho. Obligasyon ko nga ini sa mga tao. Bako ngaya na nagpapabor ako sa mayoriya, nagpapabor sa minoriya. But it is my obligation nga and duty para sa mga tao. Yan. May point man baga si Senador Chis, Okay. Ngayon, kaya sige pa ang revoke kan Senado. Kung ano ang mga daipig rekonosir sa mga pagtaripon na pigigaribo. Ay na makonsuelong marayari. Bata, nagkigwabagaki sa diri man na yan ang hearing so Blue Ribbon. Yan. Ngunyan, may mga pinaatindir na sabi itong 18 brave men so mga makusog ang buot. Mga dati da itong Marines na nagtataram sinda na kami ngaya nag-deliver kan mali-malitang kwarta sa nagkaparang mga persona. Yan, Yun na yan. Pinangaranan na so ibang mga persona to include BBM. Ngunyan, papaano ito ninda mapapatunayan? Ito ang so evidence. So evidence siya. Ito nagtataram itong mga dating Marines na ito, under oath ito. Yan. Kung ano ang pagtataram ninda duman, yan, dapat tindang patunayan. Yan. Kaya, kung baga, ang analysis kan iba, ining mga pangyayaring ini, may epekto ini sa 2028 election. Yan. Yan ang sistema. Pigaraot mo niyan so mga nasa posisyon, tanganing, pag-abot kan oras, maapektaran ang sindang mga plano. Kaya, alawig pa. Magsala, inda sana kung ano ang kaabutan ka ini. Kung ining mga pigdadangog na ini, mga investigation na ini, maging muro-muro siya na or whatever. Yan. So sa impeachment kay Sara Duterte, ano ang mangyayari kay ni? Bata yaon na baga sa Senado. So mga senador na
ang magiging huwes duman sa impeachment trial. O, numbers game ang gararay dyan ang ma-prevail. Padara kulang kibilang. So dating majority, minority na ngunyan. So dating minority, kan enot, majority na. Iyan. Pag nagburutuan, siyempre, numbers game ang giliw niyan. Iyo yan ang sistema. Allegedly, igwapa hali sa grupo ni Cayetano na mabalyo sa grupo ni Gatchalian. Abangan ta yan. Saro o duwa pagayod na senador ang mabalyo man. Baka ho, iyo yan ang nakarawat. Dahil taisi kung ano mga reasons behind. Ano may mga offer o kung ano paman. O mabalingbing naman so saro o duwa dyan. O pag nangyari ini, maybe next week, so 12, madadagdagan. Ay nabuhay ini sa Pilipinas. Samukon talaga. Pati ang mga, sabi ko nga ni kasuhapon, so mga empleyado, mga Senate officials, nagkarelibong na kung sisay ang sindang susunodon. Taduan amo. Nakailing ka kaya na John sa sarong grupo, duan amo, o so mga tagasunod, sisay nga boss ang sunodon may si Boss Jun ngaya or si Boss Jerome? Bakong libong sa mga tao? Paano na sana yan? Okay. Alas 4:30 po ang oras sigdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong
abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Okay, sige. So, diretso po kita kan sa tuya mga istorya digdi sa 3D sa GB ngunya na pagkahapon na ini. Ayan. Sa ikaduhang kaptangkan sa tuyang mga istorya, mga tugang. Ayan. Okay. Kan nakaaging aldaw sa session kan sanggunian na pang lalawigan, nagkaiguan ng committee report si kinatawan Juan Miguel Salceda, si Kongkong. Ano? Yan. Ini po mananangod sa MOA between the provincial government of Albay and the Department of Education. Sabi po digdi, promoting effective learning environment in the context of resources and infrastructure means that it is essential to keep focus on targeting tangible solution. The Memorandum of Agreement between the PGA and DepEd is an incredible opportunity to address disparities in facilities beneficial to the students, faculty, and staff. As a member of the board, we will ensure that selected proposal strike an optimal balance between progress, economical, and sector-specific infrastructure needs. Ini po ang napapalaman sa Provincial Resolution number 0604-2026 authored by Senior Board Member Juan Miguel Salceda, co-authored by all members present. A resolution authorizing Governor Noel E. Rosal, Governor, Province of Albay, to enter into and signed the hereto attached supplemental memorandum of agreement to be executed and between the provincial government of Albay and the Department of Education on the letter A, LGU-led construction, replacement, reconstruction, rehabilitation, repair, and improvement of works, or letter B, LGU-led procurement of construction, replacement, reconstruction, rehabilitation, repair, and improvement of works which shall be funded under the GAA, General Appropriations Act of 2026, Basic Education Facilities Program. Yan, magayon po ini. Magayon po ining lakdang na ini. Tanganing abay pa daw sa mga problema tadigdi sa sa eskwelahan, yan, matawanan kasimbagan. Yan, po? Okay. Inda sa nakon, nuarin ini ma-execute an memorandum of agreement. Okay? Sige. Congratulations, Tabi. Okay. On the other hand, uniman kay Congressman Raymond Adrian Salceda, ini man sa iya, sabi niya digdio, mas matatag na kapulisan, sapat na pagkilala sa kanilang serbisyo hanggang sa pagretiro. Aprobado na sa third and final reading ang House Bill 8702 na nagtataas ng compulsory retirement age
ng mga uniform personnel ng Philippine National Police mula 56 magiging 57 years old na. Yan. Bot sabihon, ang retirement age ngunyan kan mga police is 56. Maski kan enot pa. Ano? Yan. Dakulo na bagang police ang nag-retire, mandatory retirement at the age of 56. Ngunyan, piglang kawan ini another year. Imbis magretiro ka at the age of 56, maretiro ka na at the age of 57. Ini kung maging lay na. Okay? Layunin ng panukalang ito na mabigyan ang ating mga pulis ng pagkakataon may pagpatuloy ang kanilang paglilingkod asin may bahagi ang kanilang karanasan at kakayahan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Patuloy po nating susuportahan ang mga hakbang na nagpapalakas sa kapakanan at kinabukasan ng ating mga men and women in uniform bilang pagkilala sa kanilang mahalagang serbisyo sa bayan para sa isang ligtas, maayos at matatag na Pilipinas. Ini, one po digdi, ini House Bill 8702, approved on third and final reading, House Bill granting legislative franchise, increasing the compulsory retirement age for uniformed personnel of the PNP from 56 to 57 years old. Si Congressman Adrian Salceda saro sa mga co-authors kaning propestong lakdang na ini. Yan. Ayos baga ano? Bako? Yan. Siya iba nabibitin. Pero siya iba nga ni, siya iba muya early retirement. May amigo ako na aki ipang maray, labi pa siya ng 40. Uminabo na. Mano kanya ko, unang yaman nuro negosyo na sana after parang years na sa serbisyo. Siya iba talagang compulsory at the age of 57. Ayan. So, once approved ini, maging lay, yun na po iyan. So, that is for PNP sana. What about itong ibang mga uniform personnel? Day pa man ka ito kay proposal, mananangod dyan sa bagay na yan. Okay? Sige. Another one tabi is ining sabi ni Congressman Adrian Salceda, mas pinalawak na akses sa mas matatag at malawak na edukasyon. Yan. Inaprobaran po sa ikatulo asin final reading ang House Bill number 9484 o 9464 Eastern Samar State University Artiche at Balangega Campus Act, House Bill number 9463, Nueva Ecija University of Science and Technology, Aliaga at Coyapo Campuses Act. Kamautan kay ning propesong lakdang na maidara ang edukasyon pampubliko sa mas dakol na mga estudyante sa paagi kan pagmumukna asin pagpapahiwas kan mga campuses sa sendang mga probinsya. Sarong importanteng lakdang ini para matauanin mas dakol na oportunidad ang kaubenesan asin makapag adal asin makapagtapos. Yan. Okay? So, si Congressman Adrian Salceda, saro man sa mga co-authors kay ni. Ayan. Dakulan sa iyang tatrabaho. Duman sa Kamara de Representantes. Ayan. Maray na hapon kay amigong King dyan sa Bangker. Masalamat tabi King sa imong padagos na pag-antabay. Okay? Sige. Bueno, ay pasalamat palang tabi kita sa LGU Legazpi. Dalante itong 300 pesos power subsidy
iyon na nangyayari na tabi. Ano? Ayan. Yata man nga, ako nagbayad kasi bago sa alay ko. So konsumo. Tabakan niya ako, abutan kita ki due date. Ayan. Iniling ko naman so babayadan ko. Ha? Binawasan mo na agad ki 300. Ha? Ta so LGU Legazpi nagtagama ng kantidad nin fundo para sa one-time power subsidy bill, power subsidy sa mga konsumidores kan Aleco digdi sa Legazpi. This is for Legazpi alone. Ano po? Yan. So gabos, whether commercial or residential, minus 300 pesos. Ayan. Kaya kung alimbawa ang bayadan mo is 1,000 minus 300, 700 na sana ang babayadan mo. Yan. Ayos man, dakula naman na kantidad baga. Itong ibinawas na yan ang alimbawa sa kuya alimbawa, isang ribo so konsumo ko minus 300, di 700 na sana so babayadan ko. So 300, pwede ko nang ibayad sa water district. Bako? Ayos mong magano. O sa water district, kung na senior ka o PWD ka or bados ka, may diskwento. Di medyo makagian-gian baga. Bako? Ayan. Sige. So, iyan. Dako lang tabang-tabi ini. Ano nga, diretsyo pa ini. Sarado naman sa natabi. Sarado naman sa na ining diskwento. Pasalamat kita sa city government. Dalan ta, iyan ang nagkigwaki arka ng ispersos. Sa ibang banwaan ngaya, data easy. Data easy kung ano ana plano. Kung may budget man sinda for that, why not? Ano? Alambawa, kung ari na LGU, igwa man sinda ki surplus, igwa man sinda ki budget, tas yung iba, naiibog, nata siya Legazpi na. Nata nga siya sa muyang banwat tadai. Ura man ka magawid ki budget para dyan. Siya Legazpi, nagkaigwa ki budget, kaya naitao ini. Dapat nga ni ko tanakan, ano pa ini? Kan Abril pa ini. Ano? No di medyo na uro atraso. Siyempre, maagi pa sa proseso. Maagi pa dyan sa sanggunian pang lalawigan. Bago aprobaran. Tana aprobaran, nakipag-deal so LGU boda so Aleco, nagkaigwa kay Memorandum of Agreement para sa bagay na yan, na i-download kan city government sa budget para dyan sa Aleco. Kaya, iyo to, nagluwas sa bill na minus 300 na. Bako? So, iyan tabi ang good news. Makagian-gian na lamang. So, minus na 300, pwede mo namin ito magamit sa ibang bagay. Bako? Okay. Sige. O, patabi, sa Lunes, naramdaman nindo so tulay diyan sa may bugtong, pabalyo duman sa may grutokan na estasyon de Salvacion, diyan sa barangay Tamawian, going to Pawa. Yan. Sa Lunes tabi, sa Lunes, inagurra na ini. Yan. Alas 5 nin hapon. After pirang taon na paghalat. Yan. Ma-realize manggararay. Ngunyan, garopig okay naman gayon so asphalt overlay dyan sa lugar na yan. Mabalyo tabi ini sa Uyawa River. Pagkabalyo, kung pasiring ka naman sa north,
diretsyon na ini duman sa Tamawian, Pawa. Duman sa uyan ng Grotto, kan Nuestra Señora de Salvacion. Yo? Yan. At least, makakagian-giana sa bulos kan trafiko. Tadyan sa gilid kan yawa, igwa man dyan kitulay, okay, tinampo baga. Kung ali ka digdi sa bugtong, pwede ka maglaog dyan. Kung ali ka digdi sa may rawis, sa may UST, pwede ka maglaog dyan. Yan. Kung ali ka man duman sa Pawa or Tamawian, mapasirin ka digdi sa sa Daraga, pwede ka na mangaragi dyan. So, that will be on Monday, alas 5 nin hapon. Ano? Yan ang blessing and inauguration kan project na yan. Sabi digdi, ang mga piglalauman, madigdi si Gaddafi Tanggol, ang Regional Director kan DPWH. May mga messages sinda Congressman Kaloy Loria, Congressman Pido Garbin, Governor Noel Rosal, tapos turnover message ni OIC District Engineer Jose Angelo Karagdag, and message of acceptance ni Mayor Hisham Ismail, and closing remark Ferdinand Dalio, OIC Assistant Regional Director, DPWH Region 5. Okay? Then ribbon cutting, blessing of the bridge. Ayos ade. Iyo po sa maabot na Lunes tabi yan. Okay. At least manggararay. Matatapos man gararay. Mabubukasan man gararay. Iyan iyan tulay na yan. Sana iyan ang na yan. Magamit na yan. Very timely yan. Tababukas ang klase. Diyan na yan. Yan ang mga ngaragis iba. Okay? Sige. Bueno. Kanakaaging aldaw tabi mga tugang, nakauron ta si kinatawan Brian Arandia. Iyo bagatabi ang pamayo kan Committee on Environment and Natural Resources dyan sa Sanggunian Panglalawigan. Taod-taod na di ako naka-attindir dyan sa pagtiripon. And tango niya, may mga nagruluwas na issue mananungod sa gravel and sand. Tamahalo na ngaya. Ang presyo kan graba buda simento. Graba buda simento. Bye-bye buda graba. Na dapat digdi siya tuya, buro barato lamang kuta na. Pero minakirad ang mga tao. Mananungod dyan sa bagay na yan. So, dangugunta daw kung ano ang pahayag ni kinatawan Brian Arandia mananungod sa bagay na yan. Okay. Mahagad na po kita kasi kabahan naman ng taon. Mahagad na po kita kang koleksyon magpuol kang January. Kasi, I don't know, kasi kang dati baga nag-posting ta kang regarding sa koleksyon, bako mo dito talaga tinausap mo yung sukapi through Facebook lang ito in which yung mayong aning firma baga, wala man siyang firma. And ganyan, magand kita kay-official na, kay-official mismo. Kasi dapat mataw mo sila sa tuyan yung mga copies regarding sa mga yun. Mapil kita, mamanifest ako siguro, wherever kung dito pa makuha. Mamanifest ko ako next meeting, so magand kita kay itong collection ta for the last, magpunan January, for the last of March. So gusto siya from January to May, wala po silang picture dito sa gudang wala po kitang nakukuha ang collection sa kanya. And monitor naman din po, maski baka by next week, mamanifest ang po kita na agad ito. So kung pinanaso talagang regular na mga qualificators na po. Kita yan. Last year po, may isa
estimate mo kung kailan naglaw sa kaban kang probinsya? Yes, siguro kita, pero as of now, umayon na akong kasi tinaw naman sa kuya. Anyway, in fairness naman last year, tinaw talaga kita gabos. Gabos na collection, gabos na kang for the whole year, tinaw sa kuya gabos. So, naglaog sa barangay, kung gurano sa share kang barangay, kung gurano sa share kang LGU, kung gurano sa share kang probinsya. Naka-specific po doon, nakahiwalay mo doon. Ano tabi ni board? Ang submission kayo niyong collection by quarter or semi-annual? Actually, kung isipon nga, mas magayon ko tayo, dapat monthly, dapat perming may update ko tayo, dapat ang sanggol ng panalawigan, at least marireport ako tayo sa mga tao, at least mararaman ng mga tao, complete talaga ang collection tayo, through the sanggol niya. So, initabi, kan mga enot baga, so collection kan dyan sa quarry, may mga tatagama sa iba-ibang nga programa. Ngunyan, ano po, iko ki programa lamang na iningaya para sa mga... Yan po ang day ko ngunyan masimbag. Kasi ngunyan baga po, naroon akong naramdaman ninyo na nagluwas baga sa RTC na na-repeal na. So, ordinansa na 2020, that is 2024 ordinance na na-repeal ito. Kaya ngunyan, wala talaga naman wala kitang idea kung saan talaga. Kasi dati kayo ito talaga, actually ko talaga yung mga programa kayo ito, like kay Governor Bungaw, nakulong baga siyang Kasi po nang naman majority na ng Governor Bungaw, bye-bye para sa anak buhay, grama sa pag-eskwela. Yes, boulder para sa older. So ngunyan po under the leadership of Rosalde po siya present sa Sangguniang Panlalawigan para yun ang purpose kung sa'yo mapapadaman ang kwento. Yes, so ngunyan po wala Kasi ang baga naman, pag-insist talaga kayo itong sa RTC na ang quarry daw magpadala ng quarry, it is the only yung talaga, nasa sole kang discretion ng governor, kang executive. Kaya sa ngunyan, data na kung sa napapaduman sa kwarta, kaya nga sa mo niyan, maabot kita, mahiling kita, mamanikas kita. Tapos yung paano, may right man ang Sangguniang Bayan na tuno kung pira ang, ang income, kung pira ang nagagastos, and kung napapasain so mga kwarta na maabot po kita. May mga naglulostabi board, siguro aron namin kan mga tao na sabi, ang baybay, libre sa mga taga-albay. But it seems na... No, it's not free. Dahil po siya pwede maging libre. Kasi... Yung mabig sabi niya gato. May ordinansa po kita kaya. Unless na lang kung may maging okay panibagong ordinansa na ilibre, subaybay. Pero as of now po, pwede maging libre ang baybay kasi may ordinansa po kita, may quarry ordinance kita, na makolekta kita may mga collection kita. Pero alang kawa na tabian ang nangyari presyo mo niyan. Sarap po yan na dapat i-amen. Kasi po, garo pa po na siya justifiable. Primero, kung sa'yo nailigin do, kasi kung na-repeal na sa 2024, ang mabasihan takang presyo, so luma na. Ngunyan, so kayo itong luma pa, bahato pa kayo ito sa mga pick-up. Like for example, ang pick-up kayo ito is, if I recall, hindi ko lang masigurado, ang pick-up price dapat ngunyan, is nasa 450 pesos lang dapat. That is on the pick-up price. Pero ngunyan, bako siya magiging reality na kasi unang-una, sukonsumo kang mga krudo ngunyan. Harap ni mong magapo ngunyan, nagkagawa kita sa krudo, triple so presyo, hindi naman mapapakiraman. Kaya nga dapat, ang magayon kaya talaga, dapat may amenta so presyo, kasi dapat makatotohanan. Na, like for example, sa quarry operators, na siyempre, sa krudo, nakulog ang krudo, kaya kung sumugaya. Kaya sa ngunyan po paano, kapag talaga makatotohanan ang presyo, and ngunyan, dahil susunod talaga. So dapat na nasa ordinansa presyo. Kasi sisay man bagang quarry operator na mapalugi, mahirap man baga, di ba po? Okay. Salamat, Tabi. Pero kung ako ito, dapat talaga, lilibre ta ang dapat libre ang baybay para sa mga albayanos. Lalong-lalo na ngunyan, aram niyo baga, nagkakuha ako kidita na ang sabi, ang binugatang mayon ngunyan is 60 million cubic ang binuga magpuon kang pagtugakan ngayon. Which kung pagkaparapasyahan mo sa 20 cubic na lang kang truck, pirang ribo yan, pirang milyon na pwede mong makaputon. Kaya nga ni, aram mo sobra-sobra ang baybay sa tao mo niya. Kaya nga ni, aram mo sa nag-recommend sa kuya, nagtaram na dapat talaga 40 taon yan ang sa mga galis ka kasi napakadelikado mo niyan. Aram nyo, kung magbagyo lang, aram mo, may I don't know kung pero may mga delikadong barangay, mga delikadong makamatakpan, kaya dapat mag-iwan tayo kay solusyon. Bako lang sa environment,
dapat together with sa SUSA Committee on Disaster, pati yan ng public safety, kay Puhan magsararo kami. Together min sa mga na-absent mo, dapat talaga magsararo kami. Kasi, alam mo, maabot ng taguran, maabot ng mga tagbagiwan. Aram niyo mga ganyan yan, batang bagyo tanong yan. Bako naman mga maluhay baga mo. Pero kaya kurusog. Makusugon. Kaya alam mo yung taking time bomb yan na mayo na yan eh. Diba? Kung may mahipit ka, kaya ka mga tao na mga mahipit. Si Mayor Perete nga ni nag-hadit because duman sa Misigali Tabi Board supay na baga so mga debris duman so pag-araw ganing taguran chances are ibubolos ito pirang barangay duman sa mga katarayan ng Budyaw, Salvacion, Matnog, Banyadero and Malubago pwedeng matambunan kaya itong ali sa Misi. So gayod, it's high time na ali na ito, ma-dredge, kumbaga. Opo. Dapat talaga ma-dredge po yan. Pero ako po as committee chair on environment, may naisip po akong paraan. Pero hindi ko man ito pwedeng taramon sa inyo dyan. Surprise ko mo ito. Alato nyo na lang po sa baka by next week, makapasa po kita kay ordinance. Makatamang ini sa Tupos na Albayano po. Okay, sige. Salamat tabi, board. Okay, si kinatawan Brian Arandia, manunungod dyan sa sitwasyon kan quarry, digdi po sa tuya. Napakastain mananggad ang koleksyon. That remains to be seen. Kaya mahagad na kung pwede, magpalos naman nin collection report. Yan, kung pira mananggad na ang nakokolekta and kung saan iyan nagagamit. Napakinabangan lamang kan mga albayano. Iyan ang masasabutan ta. Sa mga masunod. Okay? Bueno, mga tugang sigararay, mapaarang po kita digdi sa tuyang programa ngunyan pagkahapon. Hasta sa masunod naman simana kita mag-oral istorya. So, mabalos and happy weekend po sa Enduga Boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.